Ah, ya te digo. ¿Dónde la vas? Y eso ya es de... ¿Eh? Oye, acá tenemos una de... Corre, corre, corre. Ah, no, ya. ¿Cómo es el gato? Ahí se lo clavo. Misterioso, ¿cómo? Misterioso, ¿verdad? Porque no voy a estar buscando. Adiós, no fue un tallo grandísimo que le metí. Está contenta desde cuál.